ima gore malo soba. Meni to ne interesuje, samo kuhinju kako jebeš, ako meni treba samo kuhinju. Samo kuhinju? Pa nisi gladan jebe ti. Kuham i prodam. Pa ovo je najvažnije. Veća je zarada tu nego na kuhinju. Pa ja. Ja nisam više mlad. A jebeš ovih... Jebeš ovih budala. Razume da ganjaju se oko alkohol, jebeš alkohol. A jesi imao stranac jebete vrak tvoj? Ja sam svoj auto operena. Okej, ajde, mi ćemo slušati. Okej. Charlie, pozdravi Aleksa. Ako ga vidim. I šta ti je ime? Alex? Vinko. No, Vinko, Sugar. Sugar. Okay. Yeah, everybody call me Dr. Sugar. Šta se ne češe? Ha? Ne češe, nego Sugar. Ma kakav češe? Čude da neko će put 2, ti 5, ti 6, 5. Sarajevo bi... Ali restaurant je tu aparatima. Isto govori Alex! Alex! Ako nećeš ti kupit, ja ću. O Charlie jebote, Alex. Pozdravi Aleksa. Hoće. Ali u Bosni. Jebe ti Bosnu. Jebe ti Bosnu i Brčko. Ima i telefon ima. Ha? Ti voziš taksi, jel? O, taksi voziš. Onda popij nešto, Charlie, ja ću platiti. Onda plati. Ne pije čovjek, ko ja. Oranđus. Hvala puno. Plati ti i mi ćemo popiti. Ti plati. Hoće. Daj, sad ti, Boga. Nije on pravi Bosanac. Te piš malu, ti piju. Miro sinačo ime. Benson. Ja finished University of Sarajevo in Brčko. Ivo, šta Stipićo? Jesi bio u Tuzli? Od Špita? No. On je Tuzla, ja? Platiš ja. Ja. Platiš je, jel? Znači kad popiju svi. Imaju sada. Koliko? $8. Amen, thank you, you too. Koliko si dugo ovdje? Je, u Americi. 30 godina. 30? Ma jesi, kurat. Ne može čuti. Jesi bio u... Nisam se prije nikad sveo. Ja živim u Juklinu. Mislim da je kao u Sarajevu. Pa ja živim u Juklinu. A ti si u Juklinu? Na 200, tamo gdje su kurve. Prvi put vidim, I priđe njemu i... Ja